Purahéi 6 de enero. Canción 6 de enero, Clementino Campos mba'e. Cuentan que el día 5 de enero del año 1945, Clementino Campos aguardaba con inquietud la llegada de un cliente que le había encargado un traje. Con el pago de su trabajo, él compraría un regalo para el Día de los Reyes para su hija Ramona Belarmina, de 3 años. Pero el cliente no llegó y su hija no recibió el regalito. Al amanecer, su hija fue a buscar el regalo y al no encontrar, la niña le dijo a su padre: "Qué malos son los reyes, no me trajeron el regalo". Eso inspiró a Clementino Campos a escribir su obra 6 de enero, que fue popularizada por Máxima Lugo, José L. Melgarejo y otros que frecuentemente recitaban dicha poesía. Posteriormente, Martín Escalante le pidió los versos de 6 de enero y él le puso música, siendo difundida desde el año 1957 por el dúo Quintana Escalante. Oñemombe'u ára po jasyteĩ ary 1945-pe, Clementino Campos oha'arõhague hína peteĩ ñemuhárape, ojerureva'ekue ichupe ijao katerã. Upe virúgui ha'e ojoguátakuri peteĩ jopói mbohapy karai imba'ekuaáva ára rehegua itajýra Ramona Belarmina-pe, orekóva mbohapy ary. Ág̃a katu pe ñemuhára nog̃uahẽikuri ha itajýrape ndohupytýi jopoimi. Ko'ẽmbávo itajýra ohókuri jopói piári ha ndojuhúivo jopói, itajýra osẽkuri he'i itúvape: "Ajépango iñaña umi karai, ndoguerúingo chéve jopói". Upe mba'e oipy'ara'ãkuri Clementino Campos-pe ha upe hague ohaíkuri hembiapo 6 de enero, herakuãva'ekue oparupiete Máxima Lugo, José L. Melgarejo ha ambuéva rupive. He'íva jepi upe ñe'ẽpoty. Upe rire Martín Escalante ojerurékuri chupe 6 de enero jehai ha ha'e omondékuri purahéipe. Upéi iñasãiva'ekue ary 1957 guive Quintana Escalante purahéi rupi. 6 de enero, letra de Clementino Campos, música de Martín Escalante. Era hermosa la mañana, era el día de los reyes. Las risas infantiles mundo pýrema iñasãi, cada cual con el obsequio que el mago les hiciera por ser bueno y obediente, vy'águi osapukái. Mas un niño era pobre, también bueno y obediente. Al no serle obsequiado, isymíme oporandu: ¿Por qué, mamá querida, los reyes del oriente no me hizo un regalito ha entérope ogueru? Yo, mamita, soy más bueno que Antonio y Andresito, y de muchos amiguitos añembo'e kuaaiteve. Qué malos son los reyes, no me trajo ni un autito. Comprámena, mamita, aipotánte ko che ave. Así se queja el pobre sin cariño y sin halago, que su padre fue un tirano ni ndohecháiva chupe. Y esa terrible orfandad no tiene sus reyes magos que le haga un regalito el 6 de enero jave.